Երբ որ Ամերիկա եկայ, մի քանի տեղեր աշխատեցայ, մինչեւ gas station-ի մէջ աշխատեցայ, բայց տեսայ, որ իմ գործս չէ, ուզեցի մյուզիկի խանութ բանալ։ Ուրեմն պզտիկ խանութ մը բացի, հետո ավելի մեծ, ավելի մեծ, չորրորդ խանութը բաւական մեծ։ Մյուզիկը մէջս շատ բան ըրած է, այսինքն մյուզիկը կը սիրեմ ես։ Ամերիկացիները կ'ըսեն, «You had the passion towards music», հա՞։ Հեռաձայնեցի Ադիսին, Փոլին։ Ծանօթ էիր։ Ծանօթացայ, Փամբուկճեանին մէկ թուր մը տուի, որ Նիու Եորք, Նիու Ջերզի, Բոստոն, Վիրջինիա։ Ատ երգը կը յիշե՞ս, Նիու Եորք, Բոստոն, Կալիֆորնիա։ Հիմա ամէն մարդ սկսած է ատ երգերը երգել։ Որ Ադի ձեր ատենուայ երգերն են, չէ՞։ Ես պատրաստեր էի, one of them, yes։ Նոյնն է Պէյրութը, այսինքն նիւթական օգտակար են, ան որ հարուստ է, ըսեմ, դուրսէն իրենց դրամ կու գայ, կ'ապրին, ճաշարանները լեցուն, ամէն օր, ամէն գիշեր, մինչեւ առտուայ 3-4։ Պէյրութը նոյն Պէյրութն է, հա՞։ Նոյն Պէյրութն է։ Բայց անոնք, որոնք տկար են նիւթականով, քիչ մը ընկճուած են։ Շատ դժուար է, շատ դժուար կեանք է։ Թրամփը կը հեռաձայնէ, ես չեմ առներ։ Ատկան։ Այ, ատկան։ Հեռաձայնեց անցեալները, չուզեցի պատասխանել։ Կը ճանչնաս անձը։ Անցաւ։ Ո՞ւր է մեր հայ երգը, Սփիւռքի մէջ հայ երգ, եթէ ըսենք, ի՞նչ կը հասկնաս դուն, որ կեանքդ ըսիր, «Music is my life»։ Ինձի կը մօտենան, եղբայր, մէկ երգ մի երգէ, սխալ նոթով կ'երգէ եւ մյուզիկի սահմանէն դուրս կ'ելլէ։ Միայն կ'ուզեն Թրամփ բեմին վրայ ելլէ, երգէ Թրամփ։ Կ'ըլլա՞մ այդպէս։ Ի՞նչ էր Փոլին գաղտնիքը։ Ձայնը, ձայնը, ասանկ, մարդիկ իրենց ձայնով։ Արաբները կ'ըսեն բահհա ունէր։ Բահհա ունէր ձայնի մէջ, ես ալ բահհա ունիմ, գիտես։ Այո, այո, նոյն ընտանիքէն էք։ Հօրս շրջանակին մէջ կը պատմեմ, որ հայերը բոլորը թրքերէն կը լսէին, երբ որ Ադիսին պէս երգիչները սկսան գալ, թրքերէնէն վազ անցան հայերէն, ճի՞շդ է ատիկա։ Այո, բայց դժբախտաբար ներկայիս բոլորը թրքական ֆիլմեր կը դիտեն։ Ներկայիս։ Ներկայիս, այո։ Ի՞նչ է աս գաղտնիքը։ Որովհետեւ մենք հայկական ֆիլմեր չենք պատրաստեր։ Պատերազմէն ետք մէջը վախ մը կար։ Պատերազմի մասին խօսինք նէ, շատ սխալ բաներ ըրած ենք։ Մենք գացինք հողեր առինք, Ղարաբաղ առինք։ Դուն չես կարծեր, որ ասոնք ետ պիտի գան հողեր ետ առնելու մեզմէ, ուրեմն պէտք է պատրաստ ըլլայինք մենք, պատրաստ չէինք մենք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Այսօր Հրայր Զաքարեանն է հիւրս, հեռաւոր Գամիշլիէն մինչեւ հեռաւոր Միացեալ Նահանգներ։ Երգ, երգարուեստ, կեանքի ճանապարհ եւ այսօրուայ բարերարութիւններ, նուիրում հայ թատրոնին, հայ պատանիին, մանաւանդ հայ երգիչին, որ կը գտնուի Սփիւռքի չորս ծագերուն։ Այս բոլորի մասին խօսեցանք Հրայր Զաքարեանին հետ, գացինք։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Բարի եկած ես, Հրայր։ Դուն կոզմիկ հայ ես, օր մը Լոս Անջելես, օր մը Բոստոն, օր մը Պուրճ Համուտ, օր մը, չեմ գիտեր, Գամիշլի, Փարիզ։ Գամիշլի պիտի երթամ։ Գամիշլին ծննդավայրդ է։ Այո։ Ի՞նչ ծրագրով եկած էիր այս անգամ։ Պէյրութ էիր, անկէ առաջ Փարիզ էիր։ Այո, Փարիզ էի, Սիւլիւքճեան ընտանիքին քովը։ Հիւրութեան։ Հիւրութեան եւ միեւնոյն ժամանակ Սոնա Սիւլիւքճեանը կայ, որ մի քանի երգեր պատրաստած էի։ Ինձ հրաւիրեցին եւ դուն ալ չմերժեցիր։ Այո, Փարիզէն հետո։ Նաեւ հոն գտար մանկութեանդ ընկերը եւ մեծ, մեծ, մեծ քայլ մը ըրիր։ Անդրանիկ Նշանեան։ Այո, այո, տեսայ, շատ յուզիչ էր հանդիպումը։ Եւ այսպէս հետո Պէյրութի մէջ ինչպէ՞ս էր վիճակը։ Պէյրութը լաւ է, գիտես, նոյնն է Պէյրութը, այսինքն նիւթականով տկար են, ան որ հարուստ է, ըսեմ, որովհետեւ դուրսէն իրենց դրամ կու գայ, կ'ապրին, ճաշարանները լեցուն, ամէն օր, ամէն գիշեր, մինչեւ առտուայ 3-4։ Պէյրութը նոյն Պէյրութն է, հա՞։ Նոյն Պէյրութն է։ Բայց անոնք, որոնք տկար են նիւթականով, քիչ մը ընկճուած են։ Շատ դժուար է, շատ դժուար կեանք է։ Դուն բաւական ծրագիրներ կ'ընես Պէյրութի հետ, ի՞նչ է սերտ կապդ, ուրկէ՞ կու գայ այդ սէրը։ Ուրեմն հիմա ես ալ Պէյրութը շատ կը սիրեմ, բայց քու պարագադ դուն նաեւ միջոցառումներ, թատրոններ, քիչ մը եթէ պատմես մեզի, ուրախ կ'ըլլամ։ Ուրեմն ես Ռադիօ Հային հետ կը գործակցիս։ Կը գործակցիմ, միեւնոյն ժամանակ սկսած եմ նոր երգիչներ մէջտեղ բերել, անոնք, որոնք, այսինքն, ձայն ունին, առաջին քայլը կու տամ իրենց, որովհետեւ նորէն երգ պատրաստել է դրամի կարօտի։ Ուրեմն ես եւ Սարգիս Քելխաչերեանը միասին։ Հալէպահայ մեր բարեկամը, ողջոյններ իրեն։ Թահիյաթի։ Ուրեմն երգ մը կ'առնենք, արդէն գիտես, նոր-նոր երգ չեն կրնար պատրաստել, նոր մյուզիկ, բայց Հայաստանի մէջ կը պատրաստեն։ Ի՞նչ ըսել կ'ուզես։ Այսինքն մուզիկով հարուստ են։ Հայաստանի մէջ։ Նոր նոր երգեր, նոր նոր մուզիկներ կը պատրաստեն եւ երգին վրայ կ'երգեն։ Ուրեմն մենք մեծամասնութիւնը Middle East-ի մէջ տարբեր լեզուներով, օրինակ, յունարէն լեզուներով երգերը կ'առնեն, երգը կը տրուի Գէլ Խաչերեանին, բառերը կը գրէ եւ կը համապատասխանեցնէ։ Այո, ձայնին եւ երգիչին հետ կը համաձայնինք, նայիր, կ'ըսենք, այս ձայնը, այս ձայնով կրնաս երգել, կամ ասիկա կը սիրեցիր, արագ կ'ուզես, soft կ'ուզես, slow երգ կ'ուզես։ So, այդ ձեւով կ'աշխատինք, մօտաւորապէս 20-25 երգիչ, երգչուհի երգեր պատրաստած եմ եւ բոլորն ալ ես վճարած եմ, ատանկ ըսեմ։ Այո։ Բարերարութիւն ըրած ես։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Քու կեանքիդ որոշ փուլ մը գիտեմ, որ նաեւ կը բացատրէ քու սէրդ երգին հանդէպ։ Ուրկէ՞ կու գայ, մեր ակնդիրները չեն գիտեր այդ։ Ուրեմն ես, երբ որ Ամերիկա եկայ, ուզեցի մուզիկի խանութ, մի քանի տեղեր աշխատեցայ, մինչեւ gas station-ի մէջ աշխատեցայ, բայց տեսայ, որ իմ գործս չէ, ուզեցի մուզիկի խանութ բանալ։ Ուրեմն պզտիկ խանութ մը բացի, յետոյ աւելի մեծ, աւելի մեծ, չորրորդ խանութը բաւական մեծ։ Այսինքն դիսկեր կը վաճառէ։ Դիսկեր, այդ ժամանակ DVD-ներ, VHS-ներ, 8-track tape-եր, LP-ներ կը ծախէի եւ վարձու կու տայի։ So, մուզիկը մէջս շատ բան ըրած է, այսինքն մուզիկը կը սիրեմ ես։ Ամերիկացիները կ'ըսեն, «You had the passion towards music», հա՞։ Ուրեմն, միեւնոյն ժամանակ ալ, քանի որ այդ դիսկերը կամ քասեթները ունէի քովս, 17 տարի ես հայկական ռադիոժամ տուի Նիու Եորքի մէջ։ Միեւնոյն ժամանակ ատ ալ խանութ ունէի։ Ուրեմն, ինձի համար մուզիկը կեանքս է։ So, յետոյ, երբ որ միեւնոյն ժամանակ որոշ տարիք մը կը հասնիս, ալ կ'ուզես ձեւով մը, այսինքն, զբաղուիլ։ Ուրեմն, այս գործով, այո, ես հիմա 3 տարուայ մէջ ես 60 հատ երգ երգած եմ, անձս։ 60 երգ։ Եւ կ'աշխատիմ ես իմ երգերովս Խաչիկ Մալխասեանին հետը։ Իսկ Լիբանանի մէջ շատ մը երգիչներ կան եւ երգչուհիներ կան, որ կ'աշխատիմ Ստուդիօ Փոլին քովը, Գէլ Խաչերեանին քովը, Շանթ Տիշչէքենեանին հետը, Սեթոյին հետը։ Այս անունները բոլորը ծանօթ են ինձի եւ սիրելի են։ Այո։ Նաեւ դուն որոշ շրջան մը գիտեմ, որ մեծ երգահանդէսներ կազմակերպած ես եւ նաեւ բարեկամացած ես հայ երգիչներու հետ, եւ ատիկա մենք կը նկատենք քու ֆեյսբուքեան էջէդ, յաճախ կը յիշես Ատիսը, հայ երգի թագաւոր Փոլը, տարբեր երգիչներ։ Ի՞նչ կը յիշես այդ օրերէն, ի՞նչ կ'ուզես պատմել։ Ուրեմն, երբ որ ես Ամերիկա եկայ, Նիու Ջերզի, ուրեմն ուտով կը նուագէին, քիչ մը ալաթուրքա կ'երգէին, ուրեմն տեսայ, որ ըսի նորութիւն մը պէտք է այս քաղաքի մէջը, ուրեմն հեռաձայնեցի Ատիսին, Փոլին։ Ծանօթ էիր։ Ծանօթ էի, այո, ծանօթացայ Հարութ Փամպուքճեանին, ուրեմն պարահանդէսներ տուի, ուրեմն երկու կոնցերտ տուի Նիու Եորք Մանհեթենի մէջը Մանուէլ Մենենկինչեանին եւ մէկ պարահանդէս։ Հարութ Փամպուքճեանին մէկ թուր մը տուի, որ Նիու Եորք, Նիու Ջերզի, Բոստոն, Վիրջինիա։ Ատ երգը կը յիշե՞ս, Նիու Եորք, Բոստոն, Կալիֆորնիա։ Հիմա ամէն մարդ սկսած է ատ երգերը երգել։ Որ ատի ձեր ատենուայ երգերն են, չէ՞։ Ես պատրաստեր էի, one of them, yes։ Օնիկ Դինքճեան եւ Այո, այո։ Ռուբեն Ալթմարմաքեան։ Ահա, ահա։ Այսինքն մատները ոսկի են։ Վեց։ Ա, օքեյ, ալթըն կարծեցի ես, օքեյ։ Բայց հիմա դարձեալ այդ երգերը չեն մեռած եւ կը շարունակեն։ Եւ տակաւին կը շարունակեն։ Այսօր, սիրելի Հրայր, ո՞ւր է մեր հայ երգը, սփիւռքի մէջ հայ երգ, եթէ ըսենք, ի՞նչ կը հասկնաս դուն, որ կեանքդ ըսիր, «Music is my life», չէ՞։ Այդպես ըսիր։ Ուրեմն մեր հայաստանցիները, որ հիմա ներկայիս Երեւան կը գտնուին, այո, շատ գեղեցիկ երգեր կը պատրաստեն, մյուզիկով, բառերով եւ նոր մյուզիկ, այսինքն երգուած երգերը։ Բայց ռաբիզ չեն։ Առաջ ռաբիզ էր, շատ ռաբիզ երգերով կը զբաղուէին։ Հիմա ներկայիս քիչ մը ռաբիզի ստայլով են, բայց Լիբանանի մէջ ոչ։ Ինչո՞ւ, բայց աւելի մերինները, ըսենք, չակերտով, արեւմտահայերը, ըսենք, այսինքն Western Armenia-էն եկողները, որոնք մեզի պէս կը խօսին, կարծես քիչ մը երգի բանէն դուրս են, շուկայէն։ Հիմա ատանկ եթէ կրնանք ըսել այս։ Ուրեմն հիմա Երեւանի մէջ, Հայաստանի մէջ, ըսեմ, կոնսերվատուար կայ։ Այո։ Ձայներնին կը մարզեն, կը սորվին, այո։ Բայց Լիբանանի մէջ չկայ ատանկ։ Կ'ուզէ մարդ երգիչ ըլլալ, կ'ըլլայ մը այդպէս, դպրոց պիտի երթաս, բայց ինչպէս կրնայ ինքը դպրոց երթալ, երբ դրամ չունի։ Կան անտեղ դպրոցներ, սիրելի Հրայր։ Չեմ կարծեր։ Չկայ։ No, չկայ։ Ատիկա կ'ազդէ՞ քու կարծիքովդ։ Կ'ազդէ, որովհետեւ դրամով է ատիկա, ձրի չէ հոս, ձրի է հոս, սա է որ ձրի է հոս։ Առանց վճարի կրնան սորվիլ։ Այո։ Ընկեր ունիմ, Սաքո Ադամեան։ Ադամեան։ Ադամեան ունի, որ մի քանի երգեր ինքը ինձ պատրաստած է, հետ աշխատած եմ, հետո Հովիկ Ադուրեանի հետ աշխատած եմ, նոր-նոր երգեր պատրաստելով։ Այսինքն քու կարծիքդ ան է, որ քանի երգը նաեւ ուսում կ'ուզէ, Սփիւռքի մէջ քիչ մը նահանջ կ'ապրի։ Այո, այո։ Բայց Հրայր, այդ երգիչները, օրինակ, Ադիսի պէս կամ Փոլի պէս, գիտես, Փոլէն առաջ ինչ խումբեր եղած են Պէյրութի մէջ։ Ատոնք ժամանակին, The Sounds, ժամանակին էր բարեկամներէս մէկը, Անդրէ Գոճաղլանեանը, իր հայրը խումբի մէջ drummer էր եւ այլն։ Անոնք ալ ուսում չունէին, ինչպէ՞ս անոնք կրցան զարգանալ, գիտցա՞ր, ատ է հարցս։ Ըսեմ, ականջնին, այսինքն զօրաւոր կայ երգիչներ, որ իրականութեան մէջ ականջ չունին եւ կ'ելլեն կ'ուզեն երգիչ ըլլալ։ Հասկցայ։ Ինձի կը մօտենան, եղբայր, մէկ երգ մի երգէ, սխալ նոթով կ'երգէ եւ մյուզիկի սահմանէն դուրս կ'ելլէ։ Այսինքն երգը իր կանոնները ունի։ Այո, միայն կ'ուզեն դրամ, բեմին վրայ ելլէ, երգէ դրամ։ Կ'ըլլա՞յ մը այդպէս։ Անկեղծ խօսինք։ Հրայր Զաքարեանին համար, եթէ ըսենք հայ երգիչ, ո՞վ կու գայ ամենէ առաջ, արդար եղիր, եկած ես անկեղծ խօսելու, մի մոռնար։ Ուրեմն ես Առաջին անունը, որու անունը կու Ուրեմն ես, կարելի սխալ եմ ուրիշներուն նայելով, ես Փոլ Պատալեանին հետ շատ աշխատած եմ։ Տարին երկու անգամ իրեն պարահանդէսի կը հրաւիրէի։ Հետո միեւնոյն ժամանակ Ադիս Արմանդեանին, Ադիս Արմանդեանի հետ շատ ընկերային է, հեռաձայներ ինձի կը խօսէինք, այսինքն երգերու մասին եւ այլն։ Փոլը բիզնես էր միայն, բայց նորէն բարեկամութիւն կար։ Հետո միեւնոյն ժամանակ Եղիա Սանոսյանին հետ, Մանուէլին հետ, Հովիկ Գրիգորեանին հետ, անգամ մը քոնսերթ մը տուի Նիու Ջերզիի մէջ, ուրեմն Հովիկ Գրիգորեան, Ադիս Արմանդեան, Մարտեն Յորգանց, Ջակ Քոջեան, Ջակ Քոջեան, լսած եմ։ Մանուէլ Մկրտիչեան, բոլորը միասին մէկ քոնսերթ տուի Նիու Ջերզիի մէջ։ Պայթեցուցիր։ Հաւատացէք, պայթեցուցի։ Այսինքն ատկան ժողովուրդը ուրախ էր, որովհետեւ ինչ է, գիտես, միութիւնները, երգիչները երբ որ որոշ գումար մը կ'ուզէին, գիտես, այսինքն դիւրին չէր, չէին կրնար վճարել, չէին վճարեր, բայց ես ըսի որ ես կը վճարեմ։ Ատոր համար աւելի ես երգիչները սկսայ բերել, եւ ատկից վերջ իրենք ալ սկսան շարունակել ինձմէ ետք։ Փոլին հետ կ'ուզէի յարաբերութիւնդ պատմես, ինչպէ՞ս էր յարաբերութիւնդ, ըսիր միայն բիզնես է, ի՞նչ, այսինքն, ի՞նչ Բիզնես, այսինքն, կը հեռաձայնէի իրեն, որ գար երգէր, ինչ կ'համաձայնէինք նիւթականով, քանի պիտի առնես, ասի, եւ սրահը մինչեւ վերջ լեցուն, հարիւրաւոր, Ի՞նչ էր, ի՞նչ էր Փոլին գաղտնիքը։ Ձայնը, ձայնը, ասանկ, մարդիկ իրենց ձայնով Արաբները կ'ըսեն բահա ունէր։ Բահա ունէր ձայնի մէջ, ես ալ բահա ունեմ, գիտես։ Այո, այո, նոյն ընտանիքէն էք։ Ադիսը կլաս երգիչ էր, գիտես, այս տարբեր անուշ ձայն ունէր։ Շիտակը կ'ըսեմ նաեւ, այսինքն հօրս շրջանակին մէջ կը պատմեմ, որ հայերը բոլորը թրքերէն կը լսէին, երբ որ Ադիսին պէս երգիչները սկսան գալ, թրքերէնէն վազ անցան հայերէն, ճի՞շդ է ատիկա։ Այո, բայց դժբախտաբար ներկայիս բոլորը թրքական ֆիլմեր կը դիտեն։ Ներկայիս։ Ներկայիս, այո։ Ի՞նչ է աս գաղտնիքը։ Որովհետեւ մենք հայկական ֆիլմեր չենք պատրաստեր։ Այսինքն հոն բան մը ունինք։ Աստուած հոգին լուսաւորէ, ընկեր մը ունէի, Սարգիս Մուրադեան, հետը կ'աշխատէի, առաջին գործը Սարգիս Մուրադեանին հետը, Մանուէլին 1979-ին Երեւան Լիբանան անունով LP մը ես պատրաստեցի։ Ուրեմն ինքը կ'աշխատէր Սարգի Մուրատեանի հետ, որ Հորիզոն TV մը ունէր Քալիֆորնիայի մէջ։ Ուրեմն բոլոր Մանուէլի ֆիլմերը, «Երջանկութեան արցունքները», «Սիրո խոստումը», «Սասնոյ զաւակները», «Ֆորեդեիզա», «Մուսատաղ», «Մուսա լերան 40 օրերը»։ Այն ատեն ըրած էք։ Այո, ամէն ֆիլմեր ես սինեմաներու մէջ ցուցադրած եմ, այսինքն մուտքով սինեման կը վարձէի եւ այս ֆիլմերը կը ցուցադրէի։ Եւ այն ատեն նորութիւն էր։ Նորութիւն էր, որովհետեւ մէկը չկար աս գործերը ընելու։ Ատոր համար, այսինքն, անուն ունեցայ եւ շարունակեցի։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Հիմա ամերիկահայութեան համար, դուն բնականաբար Ամերիկա կ'ապրիս երկար տարիներէ ի վեր։ Ինչպէ՞ս է հայութեան վիճակը, կը շփուիս, տարբեր քաղաքներ կ'այցելես, ի՞նչ է իրենց փափաքը, ի՞նչ է իրենց Ուրեմն Քալիֆորնիայի մէջ հայութիւնը աւելի բաւական են թիւով եւ աւելի առաջ, այսինքն, զարգացած են։ Զարգացած են եւ աւելի հայաստանցիներ ունինք հոտ։ Նորէն մեր եղբայրները։ Այո։ So, Middle East մէջ, ինչպէս որ պատմեցի, տկար են ըսելով։ Բայց սիրուած ենք, առաջ լաւ չէին, բայց հիմա ներկայիս շատ լաւ են։ Խոնարհիմ իրենց։ Այսինքն յաջողած կը համարես։ Յաջողած են, այո։ Իսկ հեռուէն դիտելով, Հայաստանի լուրերը կ'առնես, ի՞նչ կը մտածես Հայաստանի մասին։ Հայաստանի մասին իրական չեմ ուզեր պոլիտիկի մէջ մտնել ես։ No politics. No politics, yeah. Ես միայն Թրամփի մասին կը խօսիմ։ Ինչո՞ւ Հայաստան չես հետաքրքրուիր։ Չեմ հետաքրքրուիր, որովհետեւ շատ բաներ կան աս քաղաքի մէջ, որ չեմ սիրած, իմ գործս չի ատիկա։ Իսկ պատերազմէն ետք մէջդ վախ մը կա՞ր։ Պատերազմի մասին խօսինք նէ, շատ սխալ բաներ ըրած ենք մենք։ Ուրեմն երբ որ մենք գացինք հողերը առինք, Ղարաբաղը առինք, դուն չես կարծեր, որ ասոնք ետ պիտի գան հողերը ետ առնելու մեզմէ, ուրեմն պէտք է պատրաստ ըլլայինք մենք, պատրաստ չէինք մենք։ That's it. Անկեղծ խօսինք։ Գիտես, քիչ առաջ խօսեցանք այդ մասին, բայց կ'ուզէի նաեւ մասնաւորապէս նշել, այսօր Ամերիկայի մէջ երգի շուկան ո՞վ կը դարձնէ, եթէ կրնանք ըսել ատանկ բան մը կայ, գիտես, որ հայերը հարսանիքներ կ'ունենան, խրախճանքներ կ'ունենան, եւ ատ հանդիպումներուն, հաւաքներուն երգի պահանջք մը կ'ըլլայ, որու, ո՞վ են գլխաւոր աստղերը։ Ուրեմն պարահանդէսներ, այո, կատարողներ, այո, պատրաստողներն են, որ իրենք որեւէ մէկ երգիչ կ'ուզեն բերել նորութիւն, եւ սեպեք թէ Զոյան կը բերեն, կամ որեւէ մէկ երգիչ հայաստանցի աւելի իրենց գործը, եւ մօտաւորապէս 250 դոլար կ'առնեն մուտքը։ Միայն մուտքը։ 250, այսինքն ճաշով միասին, 200, 150։ Եւ կա՞ գացողներ կ'ըլլան։ Այո, այո, եւ կը լեցուին։ Մինչեւ հիմա։ Մինչեւ հիմա։ Կոնցերտներ կու տան, որ full house։ 1000, 1500 հոգի սրահի մէջ։ Ասիկա կը նշանակէ, որ հայ ժողովուրդը քեֆ կը սիրէ։ Այո։ Շատ։ Պարել։ Նոյնը կրնա՞նք ըսել Լիբանանի մասին։ Այո, ըսածիս պէս գիշերները մինչեւ առտուայ կողմը, առտուայ կողմը 3-ին, 4-ին։ Դուն տեսար այսինքն։ Այո, ես ալ գացած եմ հետերնին։ Կ'ըսէին՝ «Հրայր, մենք մինչեւ շաֆաղ պիտի նստինք»։ Շաֆաղ կը նշանակէ առտու կանուխ, այսինքն առտուայ մօտ արեւը պիտի ելլէ, որ տուն երթանք։ Եղբայր, ես չեմ դիմանար։ Այո, այո։ Ամէն գիշեր կերակուր, կերակուր, եւ ես վարժուած եմ գիշերը ժամը 5-էն, 6-էն Ամերիկայի մէջ ընթրիքս ընեմ։ Այո։ Ատից վերջ քիչ մը քալեմ, Օրենքով կեանքի վարժուած ես։ Եւ քալել, այսինքն որպէսզի քիչ մը մարմինս Շեյփի մէջ պահեմ։ Ճիշդ է։ Եւ պահած եմ։ Քու քաղաքիդ մէջ ի՞նչ է հայութեան վիճակը, ուր որ կ'ապրիս, կարծեմ դուն Ֆիլադելֆիա կ'ապրիս։ No, ես Նիու Ջերսի կ'ապրիմ։ Նիու Ջերսի։ Ինչպէսին է, Նիու Ջերսի եւ արդէն Նիու Յորք 5 վայրկեանէն կրնաս։ Մօտ են։ Մօտ են արդէն։ Նիու Յորք, Նիու Ջերսի նոյն է։ Թիւին որ կու տայ Նիու Յորքի մէջ, Նիու Ջերսի նորէն նոյնը։ Հա, նոյնն է։ Ինչպիսին է հայութեան վիճակը։ Նիու Ջերսի ինձի համար աչափ զօրաւոր չեն, քան թէ միւս նահանգները։ Պատճառը։ Շիտակը նորէն չեմ ուզեր, որով Նիու Ջերսի մէջ կ'ապրիմ։ Չես ուզեր խառնուիլ։ Այո, չեմ ուզեր, այո։ Այստեղ ուրեմն Օրինակի համար Բոստոնի մէջ հայութիւնը զօրաւոր են, Քալիֆորնիա, ավելի։ Այո, Ֆլորիդա, տարբեր նահանգներ, Դիթրոյթ, շատ զօրաւոր են։ Քան թէ քան թէ Նիու Ջերզին ըսածս։ Քիչ մը աւելի տարբեր է։ Այո, տարբեր են։ Ստայլը։ Հիմա ի՞նչ ծրագիրներ կան ապագայի հետ կապուած, մանաւանդ Լիբանանի պարագային։ Լիբանանի պարագային ունիմ մօտաւորապէս 12 երգիչներու, որ նոր-նոր երգեր պիտի պատրաստեմ։ 12 անուն։ 12 անուն, ինչպէս որ պատրաստած եմ արդէն, բանին պատրաստածներս չեն, որ նոր պիտի պատրաստեմ։ Չէ, չէ, նոր, այո, նոր բաւական, բաւական ծրագիր։ Գեր Խաչերեան արդէն պատրաստած է եւ նորէն ապրիլին, հիմա դուն կը հովանաւորես, որ երգը մշակեն եւ երգեն։ Այո։ Անկէ վերջ ի՞նչ կ'առաջարկես իրենց։ On their own, ես երբ որ կը պատրաստեմ երգը, մէկ-երկու երգ տես կրցաւ նե շուկայի մէջ տեղ գտնել։ Տեղ գտնել, կը շարունակէ, ապա պիտի դադրի։ Բայց Հրայր, առաջ օրէնք մը կար, օրինակ, մէկը երգ մը կը հրապարակէ, ըսենք, Ազնաւուրը CD մը հրապարակեց եւ դիսկ մը այն ատեն միլիոններով կը ծախէր։ Հիմա այդ խեղճ երգիչը ո՞ւր պիտի ծախէ։ No։ Ինքը միայն պարանդէսները երգելու համար է։ Հա, որպեսզի ձայնը ճանչնան։ Այսինքն ճանչնան իրեն։ Հիմա ունինք Սերժիո Ահարոնեանը ունինք, Արարատին եղբօրը տղան, որ աղուոր ձայն ունի։ Սերժիո է անունը։ Սերժիո անունը, եւ միեւնոյն ժամանակ Ահարոնյանին ալ պատրաստած եմ։ Ասոնք մեր թաղի տղաքն էին, գիտես։ Եւ Կարօ Կապուտակեանին մօտաւորապէս վեց-եօթ երգ պատրաստած եմ, already երգած է։ Հետո Ռազմիկ Խանջեանը կայ, որ վեց-եօթ նորէն երգ պատրաստած եմ։ Քալիֆորնիա կը պատրաստեմ ասոնք, մաս մը կայ որ Լիբանանի մէջ։ Նայած ուր յարմար է։ Այո, յարմար է։ Եւ իրենց ժեստ մը ըրած կ'ըլլաս։ Այո, ուրեմն երգը կ'երգեն ստուդիոյի մէջ, այո, կը ղրկուի ուրիշ ստուդիո, ձայնը եւ մյուզիկը վրան բաննելու, պատրաստելու։ Տարբեր, այո, այսինքն տարբեր քաղաքի մէջ կ'երգէ, բայց ինքը մյուզիկը ղրկուած է իրեն, երգը ղրկուած է իրեն, պիտի երգէ։ Այո, պիտի երգէ եւ կը համապատասխանեցնէ։ Այո, եւ ես ալ պրոդուս կ'ընեմ իմ անունովս, միմիայն ես Հրայր Զաքարիա Production։ Այդքան։ Ես իրենց կը ձգեմ երգը, YouTube-ի վրայ կը դնեն, ինչ շահ կ'ընեն, ազատ են։ Իրենց կը մնայ ատիկա։ Միայն պիտի յիշուի քու անունը։ Այո, միայն կ'ուզեմ որ անունս յիշուի, որովհետեւ ես եմ պատրաստողը։ Եւ իրենք ալ կը պահեն այդ պայմանը։ Կ'ընդունին, կ'ընդունին։ Որովհետեւ ձրիաբար երբ որ երգ մը պատրաստեն, ինչպէս պիտի չընդունին։ Ճիշդ է, հիմա կարծեմ, իսկ պարահանդէսներ եւ այլն չես մասնակցի։ No, no, no։ Որովհետեւ քաղաքի մէջ կ'ապրիմ, որ, այսինքն Լիբանան։ Ես Ամերիկա կ'ապրիմ, ինչպէս կրնամ պատրաստել, չեմ ուզեր։ Շատեր կան որ, ինչպէս Ռադիո Հայը, մի քանի անուններ կան որ իրենք կը պատրաստեն, միութիւնները, կան պարզ անձեր որ կ'ուզեն որ ատանկ պարահանդէսներ պատրաստել, չեն յաջողիր։ 30-45 հոգին պարահանդէս կը սեպուի ատիկա։ Չ'ըլլար։ Այսինքն աւելի մեծ թիւեր Մեծ թիւով պիտի գայ, 400, 500 հոգի պէտք է ըլլայ։ Վերջին անգամ պատրաստեցի Վարդան Պէրպէրեանի շատ գեղեցիկ երգ մը։ Սագօ Պէրպէրեանի հետ եղբայրը, այո, եղբօր հետ չեմ աշխատիր ես, Վարդանին հետ, միայն Վարդան Պէրպէրեանի հետ կ'աշխատիմ։ Եւ յաջող էր։ Շատ աղուոր, շատ աղուոր, աղուոր ձայն ունի։ Սիրուած է։ Սիրուած է։ Ինչ մը Փոլին դպրոցը կը յիշեցնէ։ Այո, բայց ձայնը մօտ է Փոլ Պատալեանին։ Ճիշդ է, չէ՞, բայց Սագոյին ձայնը մօտ չէ։ Բայց աղուոր ձայն ունի Սագոն։ Հասկացայ։ Այո, ժողովուրդ շատ կը սիրէ Սագոյին։ Ուրեմն, երբ որ Լիբանան էի, մօտաւորապէս չորս պարահանդէսներ, ամէն շաբաթ ետեւի պարահանդէսներ տուաւ, եւ ժողովուրդը սրահը լեցուն։ Լեցուն էր։ Այո, այո։ Իսկ աս բոլորին հանդէպ քու կարծիքդ ի՞նչ է, սփիւռքահայ երգը սիրուա՞ծ է Հայաստանի մէջ։ Չեմ կարծեր։ Մատդ վէրքին վրայ դրիր։ Այո, որովհետեւ մակարդակ չկայ։ Ինչո՞ւ։ Իրականութեան մէջ բառերը որ կը գրուի երգերուն լաւ են։ Մեր պարագային, արեւմտահայերու պարագային։ Այո, Լիբանանի մէջ երգերը, այսինքն, մէկ-երկու ամիս վերջ կը մոռցուի երգերը, բայց հայաստանեան երգերը որ կը պատրաստուի, կը մնայ։ Կը մնայ, եւ հազարաւոր, հազարաւոր մարդիկ կը դիտեն YouTube-ի վրայ, Մերիներ, ինչպէս որ ըսի, մի քանի ամիսէն վերջ։ Ինչո՞ւ խրատներ չես տար, որ այս երգիչները նաեւ հոս զարգացնեն։ Ինչպէս որ նորէն ըսի, ես Ամերիկայի մէջ կ'ապրիմ։ Հեռու ես։ Ամերիկա, եթէ ես Լիբանան ապրէի, տարբեր կ'ըլլար։ Ես կրնայի ատեղ ալ պարանթեզ տալ, բայց ես չեմ կրնար պարանթեզ մը պատրաստել, երբ որ ես հոն չեմ գտնուիր։ Ադիկա է խնդիրը։ Հապա, գործ է ադիկա։ Եկէք անկեղծ խօսինք։ Հրայր, դուն Գամիշլիէն կու գաս, այո, եւ բնականաբար մանկութիւնդ ապրած ես այդտեղ, հասակ առած ես, ընտանիք, հայր, մայր, եղբայրներ, քոյրեր, չեմ գիտեր, ի՞նչ կայ, յիշատակներ ի՞նչ կան մտքիդ։ Ուրեմն, ես Գամիշլի ծնած եմ։ Հայրս ուսուցիչ եղած է, անունը Եդուարդ Զաքարեան։ Մենք հինգ եղբայր ենք։ Ես երկրորդն եմ տունին։ Մինա իրենցի, ես հիմա 47 տարեկան եմ, բայց 60-էն վեր, այսինքն կրցած եմ երգեր պատրաստել։ Ուրեմն, 45 ես, 47 չես։ Ուրեմն Գամիշլիէն եկայ Լիբանան, Լիբանան ըսեմ, հայրս ուզեց, որ վանք ուսանիմ։ Օ, հիմա ձեռքդ պիտի համբուրէի, տեսար։ Ուրեմն հայրս ըսաւ, որ կ'ուզեմ քեզի երթաս վանք, քիչ մը հանդարտիս, որով շատ չարաճճի էի ես։ Ուրեմն տեղս չէր։ Չսիրեցիր։ Չսիրեցի, ես տեղս չէր։ So, 1-2 տարի մնալէս վերջ almost, անգլերէն կ'ըսեն, վռնտուած է։ Որովհետեւ, այո, չսիրեցի ես։ Նուրբ ձեւով քեզի, այո, այսինքն սահնակը դրին, այո, որ սահնակով գնա։ Օճառի, այո, ոտքիս տակ օճառը, օճառը դրին։ Ուրեմն, նորէն Գամիշլի գացի, մինչեւ երկրորդական վարժարան, 1900 թուականը չտամ, որ տարիքս չգիտնան։ Գաղտնի է տարիքը, այո, ուրեմն անկեղծ կը խօսինք, որ անկեղծ գաղտնիք ունի։ Ուրեմն Լիբանան եկայ, 4 տարի մնացի, այսինքն դպրեվանքէն վերջ գացի Գամիշլի, 3 տարի մնալէս վերջը նորէն Լիբանան եկայ, աշխատեցայ տարբեր գործեր, հետո ըսի տեղս չէ, նորէն Ամերիկա եկայ։ Նորէն թուականը պիտի տամ, 1971-ին Ամերիկա եկայ։ Ոչ լեզու, ոչ դրամ, ոչինչ։ Ուր պիտի երթամ, չես գիտեր։ Չեմ գիտեր։ Եւ օրերս անցուցի, չարչարուեցայ, չարչարուեցայ, բայց խելք պիտի գործածես եւ ճարպիկ պիտի ըլլաս, եւ աշխատասէր, եւ ճկուն պիտի ըլլաս, եւ պիտի նետուիս կեանքին մէջ։ Փառք Աստուծոյ։ Դժուար էր այդ փորձառութիւնը, Հրայր։ Շատ, շատ կու լայի ես իրականութեան մէջ։ Կ'ուզէիր վերադառնալ, կ'ըսէիր, ազատիմ աստեղէն։ Ես փորձեցի, որ ըսի, ես 3 տարի պիտի կենամ Ամերիկա, քիչ մը դրամ հաւաքեմ, բաւական, այսինքն մօտաւորապէս 13,000 դոլար քովս դրամ եղաւ, այդ ժամանակ ալ դրամ էր։ Ուրեմն մէկը կ'ընէր 3.5, 100 դոլար կ'ընէր 380 լիբանանեան, եւ դրամ էր, տուներու գիներ 90 կամ 100 դոլար կը վճարուէր։ Այո։ So, ընտանիքիս, ծնողքիս կ'օգնէի։ Ուրեմն ատկից վերջ, ինչպէս որ ըսի, տեսայ, որ Լիբանանի կացութիւնը շատ դժուար է, սկսան, գիտես, մյուս ազգին հետը, այո, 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 շատ գէշ, քաղաքացիական պատերազմ։ Պատերազմ էր։ Ուրեմն մնացի ես, 3 տարի ուզեցի մնալ Ամերիկա։ Մի քանի ղուրուշ հաւաքեմ, երթամ, գործով մը զբաղուիմ։ Ամերիկա մնացի եւ լաւ որ մնացի։ Եւ այդ երգը երգեցիր։ Մէկ փափաք մը ունէի, Ամերիկա գալ, Ամերիկա գալ։ Հիմա ամէն կ'երգեն աս երգերը։ Օր մը փափաքս ելաւ։ Փափաքս օր մը եղաւ, ճամբայ ելայ, ուրախացայ, ուրախացայ։ Եւ այդպէս ալ եղաւ։ Եղաւ, այո։ Այսինքն, դժուար օրեր անցուցած։ Անցուցի, շատ դժուար օրեր անցուցի։ Դիւրին չէ, դէպ տարբեր քաղաք մը կու գաս, որ տարբեր է մեր քաղաք, արաբական քաղաքներէն։ Ուրիշ է։ Completely different։ Ժողովուրդին հետ վարմունքդ, խօսակցութիւնդ, անգլերէն վարժուիլդ, արին կրնայի դպրոց երթալ, բայց աշխատեցայ, որ իմ ծնողքիս դրամ ուղարկեմ Լիբանան։ Իրենց տէրութիւն ըրիր այս։ Այո, ատկից վերջ չորս եղբայրներս նորէն immigrant բերի իրենց, ամէն մէկը իր green card-ը առաւ։ Նույնիսկ իրենց օգնեցիր, որ Այո, իրենք այդ չորս եղբայրներուս բերի, հօրս եւ մօրս եւ երկու cousin-ներուս։ Green card-ով եկան։ Չըսես մեր մարմինները, կուսակցութիւնները քեզմէ պիտի նեղուին, որովհետեւ դուն պարպեցիր Սուրիան, ձեւով մը։ Ամէն մարդ իր գործին պիտի նայի, ինչպէս պիտի ապրի, այսինքն միութիւն մը քանի հոգի կրնայ օգնել։ Դժուար գործ է իրենց ալ, իրենց համար։ Քիչ մըն ալ իրենց բեռը թեթեւցուցին։ Այո։ Անկեղծ խօսինք։ Հրայր, այսօր ո՞ւր կ'երթայ Ամերիկան։ Գիտեմ, որ դուն շատ ուժեղ ջատագովներէն ես նախագահ Թրամփի։ Որովհետեւ գիտես, Բայդեն արդէն քաղաքին մուխը մարեց։ Հիմա ի՞նչ կ'ըլլայ կոր։ Սպանացիները բերաւ, հազարաւոր, հազարաւոր, իրենց Նիւ Եորքի մէջի 350, 400 դոլարնոց պանդոկներու մէջ իջեցուց։ Պետութեան հաշուուն։ Այո, եւ իրենց ատան կերակուր, եւ ատան կերակուրներ տուին իրենց, որ, այսինքն, ամերիկան կերակուրներ, իրենք թամալես, չոչիտա, քորնե ասադա, ասան կերակուրներ կ'ուտէին, իրենց կերակուրները։ So, տարին հազարաւոր, միլիոնով ծախս ըրաւ։ Ծախսէն զատ իրենց ներս մտցուց, սահմանէն, սահմանը բաց էր։ Ըսել կ'ուզես կոր, ասոնք բոլորը վնաս էին Ամերիկային։ Վնաս էին Ամերիկային։ Սպասեցինք, որ Թրամփ ելլէ, արդէն, այսինքն, մտքով կորսնցուցեր էր Բայդենը։ Թրամփ եկաւ նէ հիմա, այսինքն, լաւատես ես։ 3 ամսուայ մէջ ատանկ սորակներ ըրաւ, որ Բայդենը որ 4 տարուայ մէջ չէր ըրած։ Եւ հիմա մօտաւորապէս հիմա 5 ամիս եղաւ կամ 6 ամիս կ'ըլլայ որ, առաւելութիւնները պիտի տեսնենք 1 տարիէն։ Դուն լաւատես ես։ Այո, այո, especially Թրամփին։ Թրամփը կ'հեռաձայնէ, ես կատեն քչացած կ'ըլլամ, չեմ առներ։ Ատկան։ Այո, ատկան։ Հեռաձայնեց անցյալները, չուզեցի պատասխանել։ Կը ճանչնաս անձը։ Անձամբ է։ Հայութիւնն ալ քեզի պէս է, ընդհանրապէս նախագահ Թրամփի կողքին է։ Շիտակը դեմոկրատ, կալիֆոռնիացիները բոլորը դեմոկրատ են։ Այո։ Որովհետեւ Կալիֆոռնիայի մէջ կառավարութիւնը իրենց շատ դրամ կու տայ։ Հասկցայ։ Այսինքն կ'օգնէ ընտանիքներուն, դեմոկրատները բոլոր ասանկ են, ռեփաբլիկանները այդպէս չեն։ Աս ես քեզի դրամ ինչու պիտի տամ։ Ճիշդ է, ռեփաբլիկանները աւելի business mind են։ Տեսնենք, սեպենք թէ տիկին մը կայ տունը, կ'ըսէ որ ես դրամ չունիմ, խնամակալ մը կը փնտռէ, կ'ըսէ որ աս ինչը պիտի գայ ինծի օգնէ, եւ իրեն ծանօթը կ'ըլլայ։ Երթան կը ներկայանան, ուրեմն, կնոջ հետ կը համաձայնի, որ թուղթերը պատրաստէ իրեն, այդ տիկինը պիտի պատրաստէ, եւ դրամը կ'առնեն կառավարութիւնը, կէսը տիկինը կ'առնէ եւ կէսը ինքը կ'առնէ։ Արդէն կառավարութիւնը կ'օգնէ կոր իրենց։ Hospital կ'երթան առանց դրամի, սեպենք թէ դէմքը կ'ուզէ կոր գեղեցկացնել, կ'երթայ կ'ըսէ աչքի problem ունիմ։ Բժիշկին կ'երթայ, հայ բժիշկն ալ իբրեւ աչքի պատճառով ուրիշ բաներ իրեն, ուրիշ հարցեր հարցեր, այո, կը լուծէ։ Այսինքն, ասանկ բաները կան, դեմոկրատները քաղաքին վնաս են։ Ատանկ համոզուած ես։ Թրամփ արդէն ըսած է. «America first», նորմալ կեանք, աշխատիր, դրամ շինէ, tax-ը տուր։ That's all I want. That's it. Երեք կարեւոր օրէնքներ։ Այո։ Աշխատիր, դրամը տուր, կեանքդ ապրիր, սխալ ճամբաներ մի երթար։ Ինքը ճիշդ է իր ճամբան, քու Այո, ինքը գիտես որ ինքը շատ հարուստ է, չափէն աւելի։ Ինքը պրեզիդենտ եղաւ ոչ թէ դրամի համար, այլ քաղաքը ճամբու մէջ դնել առաջուայ 70-ներուն։ Ինքը Երբ որ Ռեյգենի ժամանակ ինչպէս էր, խենթանալիք էր պրեզիդենտ Ռեյգենը։ Հիմա երկրորդ Ռեյգեն, Ռեյգենը։ Այո, երկրորդ Ռեյգենը եղաւ, այսինքն իրմէ բարձր եղաւ։ Բալի մա կներես, պոլիտիկ շատ եղաւ, կխօսինք, այո։ Ոչ, աս ալ հարցնեմ, աշխարհը շատ մեծ յոյս ունէր, որ Թրամփը շուտով պատերազմը պիտի կեցնէ Ուկրաինայ եւ Ռուսաստանի միջեւ։ Ուրեմն Ռուսաստանը քիչ մը նորէն պոլիտիկի գացինք։ Ռուսաստանը չընդուներ որ, բայց ձեւի պիտի գայ։ Անչափ, ինչչափ դրամներ տրուեցաւ Ուկրաինին, երբ որ եկաւ իրենց պրեզիդենտը White House եկաւ, նե almost իրեն վռնդեցին։ Որոշուած էր, որ պիտի ստորագրէ ինչ որ համաձայներ էին, եկաւ չընդունեց, առանց ճաշի իրեն ղրկեցին։ One way ticket. One way ticket. Եկէք անկեղծ խօսինք։ Գիտեմ, որ դուն շատ կը սիրես քու ժողովուրդդ, հայութիւնը։ Այո։ Եւ կը սիրես օգնել հայութեան տարբեր անդամներուն, միութիւններուն։ Քու խրատդ ի՞նչ է հայ ժողովուրդին։ Մոռցայ ըսելու։ Ես ուրեմն Լիբանանի մէջ մանկական քոնսերտներ տուի, մանկական։ Մանկական թատրոնն է, հա։ Սրահները վարձեցի, Տէր Մելքոնեան սրահը կը վարձեմ, ուրեմն թիքեթներ կը ծախուի, թէ մանուկները կու գան, թէ իրենց ծնողքը։ Ծնողները։ Ուրեմն աս դժուար ժամանակի մէջ Լիբանանին, թէ մանուկները կ'ուրախանան, թէ իրենց ծնողքները։ Եւ ասի ձրիաբար։ Ձրիաբար, բոլոր ծախսերը ես կը հոգամ։ Նոյնիսկ թատերախումբը կը Այո, իրենք կը պատրաստեն, իրենք, դուն experience ունին, այ նիւթականով ես իրենց կ'օգնեմ։ Անջելինա Սարգսեան կայ, որ բաւական կ'աշխատի, Ցոլեր, տիկին Ցոլերը կայ, եւ Գրիթա։ Այսինքն ասոնք երեք անձերը, այն օրիորդներէն կամ տիկինէն, իրենք մանկական պրոգրամներ կը պատրաստեն։ Եւ հասոյթը այդ կոնցերտներուն աղքատներուն կը բաժնուի։ Վերջին հարցս, սիրելի պարոն Զաքարեան։ Ահլեն։ Քիչ առաջ, ահլեն, ահլա ֆիք, կ'ըսենք, ահլեն, չէ՞, մենք։ Ի՞նչ է քու խրատդ հայութեան, ի՞նչ պատգամ ունիս ուղղելիք։ Իրականութեան մէջ պէտք է բոլորս իրար սիրենք։ Մէկը միւսին, այսինքն, սխալ գործեր վնաս չտայ։ Իրար սիրենք։ Իրարու հանդէպ լաւ ըլլանք, օգնենք իրարու։ Եւ կրնանք յաջողիլ այդպես։ Sure կրնանք յաջողիլ, բայց դժբախտաբար, ասի, ես կ'ըսեմ իմ սրտէս, դժբախտաբար։ Ինձի համար մեր ցաւը ատ է, չէ՞։ Այո, ինձի համար հոգեկան գոհացում է ինչ որ կ'ընեմ ես։ Անկեղծ խօսինք։ Սիրելի Հրայր, անկեղծ էր մեր զրոյցը, մեր համադրողին առաջարկով արագ հինգ հատ հարցում պիտի տամ, սիրտդ թող չի կենայ։ No, no. Վստահ եմ, որ գլուխ կը հանես, քու ամենասիրած երգդ կամ երաժշտութիւնդ կամ երգիչդ։ Մէկ անուն։ Ես Ադիս Արմանդեանը շատ կը սիրեմ։ Մէկ երգ։ Ո՞ր երգը։ Բոլոր երգերը Ադիս, խենթանալիք երգեր են։ Փոլին ալ կը սիրեմ։ Տարբեր style է, տարբեր անուշութիւն ունէր։ Այսինքն, այս երկու անուն։ Ինչի Հովիկ Գրիգորեանը խենթանալիք ձայն ունէր, Հովիկ Գրիգորեանը։ Հրայր, անքան կը սիրես, որ չես կրնար կոր զատողութիւն դնել։ Իրականութեան մէջ, այսինքն, Հովիկը Ադիսը կարծես սարերէն կ'երգէր ձայնը, չէ՞, լեռներէն։ Աստուած հոգին լուսաւորէ։ Այո։ Հետո Լեւոն Գաթրճեանը։ Ես, այսինքն, Լեւոն Գաթրճեանի գացի փնտռեցի իրեն եւ գտայ։ Տեսայ նկարներդ իր։ Եւ հետը այդչափ նկարներ ունեցայ, որ ինձ Գամիշլիցի կը կանչէր։ Ահա։ Հետն ալ աշխատեցայ, պարանթեզ ալ տուի իրեն։ Հոգիին լոյս։ Այո, հոգիին լոյս։ Շատ, շատ։ Իսկ ամենասիրած գիրքդ։ Իրականութեան մէջ, երբ որ Անթլիաս էի, Հովանաձորի գերիները։ Հովազաձորի գերիները, գերիները կարդացած եմ, այո։ Կը յիշես։ Այո, ատի կը յիշեմ, որ չեմ կարդացած, այո։ Տպաւորած է։ Չեմ կարդացած այսին գիրքեր։ Ամենասիրած ֆիլմդ։ Ի՞նչ տեսակ ֆիլմեր։ Մէկ ֆիլմ, որ քեզի այս պահուն կը յիշես։ Gladiator։ Gladiator, լաւ ֆիլմ է։ Ամենասիրած ճաշդ։ Քեպպե լեպենի։ Յաջող էր։ Եւ վերջին հարցը, քեզի համար ո՞վ է ամբողջական հայը, կամ եթէ Հրայր Զաքարեանին հարցնենք, որ իր միտքին մէջի հայը ո՞վ է, ո՞վ տպաւորած է իրեն։ Ինձի բոլորն ալ, ոյ մէկ կազմակերպութիւն ըլլայ, բոլորն ալ ինձի կարեւորը հայ ըլլան եւ բոլորն ալ միասին հայութեան համար աշխատին։ Անկեղծ խօսեցանք, չէ՞։ Այո։ Եկէք անկեղծ խօսինքը այսօր Հրայր Զաքարեանին հետ էր։ Հրայրը տարբեր առումներով գործունէութիւն տարածած անձնաւորութիւն է նաեւ, անշուշտ այս հաղորդման աւարտին յորդորս է եւ փափաքս է, որ տարածէք մեր տեսանիւթերը, լայք մը սեղմէք, մեկնաբանութիւն մը թողէք, այդպիսով խթանած կ'ըլլաք անկախ մամուլի մեր առաքելութիւնը։ Բարին ընդ ձեզ։